Jangankan lu yang dengerin, gue yang ngomong ribet. Untung aja gue paksa terus ngomong, gue buru-buru nyampe, susah banget. Udah nyanyi deh. Oke. Oh, Pak, coba Pak ini Pak, tiup Pak. Iya. Coba sekali lagi. Kata dia bang, Kali dia di situ. Tukang trompet ngapa olok bet air? Iya. Baju tiga, celana tiga, yang banyak dibakar bini. Lu ketahuan main kagak pulang. Dari jauh ke Pale Banten, putus tiang tali kemodi. Dari jauh saya susul datang sampai di sini, saya berdua mamadi kayak memedi. Ya kalau mantun jangan begitu apa? Jangan suka makan kuaci, kuaci makanan kampret. Jangan suka mau ma banci, banci makannya kampret. Asarali, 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 bujuk. Iya. Pamurdan. Panona dari Pamurdan. Bang Kodok. Bang Kodok anu mana? Bang Sony. Bang Sony anu saderek ngabli. Oh, Bang Sony. Anu mana? Bang Kodok, Bang Sony. Nya gigir asa gigiran nang karak asa lurun nang kuban asa nadapan. Alhamdulillah wa syukurillah. Anu mana? Bang Heru Panondari, emang ini lagi Panondari Bang Heru. Digoyang-goyang, digoyang-goyang, goyang-goyang, goyang-goyang, digoyang-goyang, digoyang-goyang, digoyang. Op. Disuruh kewer cebok. Bagaimana sih Bang kewer? Nih. Kaki dikepang. Kakinya dikepang. Tangan? Tangan ke belakangnya diikat. Nah terus itu bisa enak. Lah diborgol. Terima kasih. Kasihan dah lo. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatilah, tolong tambahilah. Panona dari Negelis kewanti-wanti do endah numali warna pahajat anu mangana bibir doer ketiban palu pengejek bawa tetampah nyawer sama saya jangan malu-malu boleh ngojek kumpulin kagak apa-apa. Oh, bensin lagi mahal. Anu mana Asoni, anu mana Pasoni, anu mana digoyang-goyang, goyang-goyang, goyang-goyang, digoyang-goyang. Iya. Asa solali, asolali, asolali, asolali. Bang, pakai baju hitam, pakai jaket udah ngerogoh kantong. Oh, mau ngambil recehan. Barangnya nekuk. Paloma dari emang besok saya giliran setor mesin cuci. Coba dikasih liwat, dikasih liwat. Ayo buru-buru, mumpung-mumpung masih buka, ntar saya menutup. Bang Ero, Bang Kumis. Ampun, jangan sampai gocap, Bang Kumis, kalau bisa mah cepet lagi. Habis bayaran lu. Balon dari Alhamdulillah. Ya ampun, jangan sampai 2 bungkus. Kalau ada 4 bungkus lagi. Digoyang-goyang, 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 goyang-goyang. Iya, digoyang-goyang. Asal lali, asal lali, asal lali, asal lali. Bang, kalau saya pikir di sini nyari saudara mah nyari musuh, gampangan nyari saudara. Gampangan nyari musuh. Kalau nyari musuh mah berantem dulu. Kalau nyari saudara. Kalau nyari saudara mah ada yang ngasih duit itu saya, itu saudara saya. Ngasih rokok saudara saya. Yang nggak ngasih? Yang belum ngasih mah anggap aja musuh kita semua. Atur nuhun. Ya elah, punya mau jalan kemana kak? Banana dari Anuman, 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 Anuman. Hop, hop, hop. Anu mana? Pemola dari Anuman, Anuman, digoyang-goyang, goyang-goyang, digoyang-goyang, goyang-goyang, digoyang-goyang, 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 digoyang-goyang. Iya. Kong, ada suaranya Kong tuh. Tuh klonang, klonang, klonang. Kiri kanan tiang gawang Kong. Tengah-tengahnya lonceng gereja jadi bunyi. Ada bapak. Untung Bang. Hah? Untung. Ya. Bagus. Dia mah punya duit kayak kagak kayak untung terus. Namanya untung Bang. Makan kayak kagak untung terus. Tetangganya namanya subur, udah untung subur. Iya, untung subur. Lu punya burung biakok, Pak? Emang pala begitu diikat. Ya, gila. Apa gua tuh sini gua belajar silat juga tuh. Jangan pada di luar, ayo coba kemasukan. Jangan. Masuk dari luar ke dalam. Iya. Masuk. Kemasukan tuh anu kesurupan, Bang. Ah, melebu, melebu. Bang melebu. Melebu. Melebu ngene. Melebu, belbek, belbek, belbek. Ya, ya. Nganterin ini, Bang. Hah? Ada. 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 Udah dari tadi lagi direp-rep lu. Maaf, saya di Arab-Arab kali ya. Direp-rep. Tawanya lucu ya. Suka ngelocok ya? Iya, lucu-lucu batok. Masuk. Ada siapa di? Ini katanya mah sedikit tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik. Loh. Iya. Mas apa, Kin? Ini kenalin ya anak juragan saya. Oh, anak juragan. Cing saya juga. Oh. Ini, Bang. Iya, ini cing saya nih, Cing Haji Salim namanya. Nah, salaman. Ini juga bocah baru, Cing. Ini siapa, Kin? Ini Mas Untung dari Jawa. Untung Pak Haji. Hah? Untung Pak Haji. Untung Pak Haji. Orang mana? Namanya Untung Pak Haji. Untung Pak Haji mana sih? Ngomongnya jangan disambungin. Untung Pak Haji, jangan Untung Pak Haji. Untung Pak Haji. Alhamdulillah. Kita nikmat dari Allah emang harus berdagang, usaha pun harus untung. Nama saya Untung Pak Haji. Oh, nama lu Untung. Iya. Ah, tak bilang ke tadi gue bilang lu lagi orang dagang untung. Iya. Oh, lu tung. Bukan Lutung Pak Haji. Siapa tadi kan lu bilang untung. Namanya Untung. Mana semua? Iya. Tuh, lagi mana? Udah seger? So, gua lihat badan lu udah seger, sinar cahaya lu juga lain. Sekarang begini, sekarang lu udah gue pandiin, gue pengen tahu coba di mana pendapat yang udah gue isi, lu buka di sini. Kalau ada kekurangan, wah Haji tambahin. Ya, coba. Iya, iya, boleh. Langsung. Ya. Cukup. Semangat cintaku. Op. Op. Gue baru nemuin biduan di sawer air kencing. Bagaimana nadanginnya? Pakai nyanyi. Gue jadi modar lu. Setan lu. Kentut. Pikirin muka lu tuh. Muka udah kayak bebesan anak anjing. Gue cedotin modar lu ah. Pagi-pagi nyanyi. Ngapa gue nyanyi pakai mulut gue nggak minjem bacot lu. Oh. Mau dengerin syukur kagak udah, orang-orang nggak ngata apa-apa. Tapi ini kerjanya lu di mana, kunyuk? Di rumah Haji Nori. Emang lu jadi apaan ngomelin gua? Bujang. Bujang ngomel belagu lu. Kalau cakep mikir orang mah. Jangan seenaknya aja. Buset. Sembarangan pakai ngomelin gua lagi nyanyi, gua lagi goyang. Nafsu ya? Idih, najis. Buset, gua digampar. Gua cerain modar lu. Emang gua bini lu? Bukan. Bukan bercerai. Au. Itu yang gua pikirin. Najis gua punya laki giginya panjang. Jangan sombong jadi perempuan. Gue sih nggak sombong, kenyataan. Perempuan zaman sekarang jangan sombong. Perempuan ada pantunannya, kunyuk. Pantunan apaan? Terkuter kota Semarang. Ngapain ke Semarang? Gue lagi mantun, PA. Kepiting patah kaki. kakinya. Emang apa papa? Diserempet berapa moyang lu? Sungguh pinter perempuan sekarang. Iya orang sekolah. Kok bunting kagak ada lakinya? Ini. Nah ini dia. Lah apa? Apa setan? Jangan sembarangan kalau ngomong ya. Apa? Perempuan gak bakalan bunting kalau nggak ada lakinya. Kenapa bunting? Namanya perempuannya nakal. Perempuan dia kemis ngaji. Kok bisa bunting gak ada lakinya? Ini yang gue pikirin. Gak bakalannya bunting kalau nggak punya laki. Iya kenapa bunting? Lah. Bunting gak lo? Agak. Lah udah diem. Kagak bunting marah. Tapi lu ngomongnya di depan gua sama juga lu nyangkain gua bunting. Ya tapi lu bunting gak? Kagak. Udah diam. Kagak bunting marah. Orang bunting kalau punya laki nggak apa-apa. Sembarangan aja ngomong bantang bunting. Emang bunting sama gigi? Lo gigi gua bisa buntingin. Elah. Belagu lu nih kalau cakep tibang tampang lu mana pasar Ciputat 10.003. Mau gua sempak. Belagu lu di sini aja ngata-ngatain gua. Emang apa? Kemarin baru beduk maghrib celana gua lu pakai. Najis, amit-amit. Gua ilah sampai make tanah lu kunyuk. Emang nggak ngaku lu? Lu perempuan jorok. Gua nggak pengen make tanah lu penuh semut. Namanya manis. Bukan manis, lu kalau kencing jarang tuh cebok. Dia. Itu mah jadi bersih. Ya, iya. Ih, elah. Belagu banget ngata-ngatain perempuan, jelek-jelekin perempuan. Siapa yang jelekin? Lu emang jelek dari dulu. Itu mah dari sononya, tonggar. Malam-malam gua disuruh ke langgar. Gigi lu kepanjangan, tonggar. Gua tahu kunyuk. Belagu lu. Kenapa? Biar kayak gini juga gua perempuan. Hargailah wanita. Berapa duit? Cenggo. Murah amat. Goceng 3 kali apa cenggo? Goceng 3 kali belagu lu, emang gue jablay. Emang kalau bukan jablay apaan lu? Perek. Lebih parah itu mah. Belagu ngomong jablay jablay seenaknya aja lu. Jangan marah mama. Gak usah di mama, gue dileleg aja. Kelolodan. Kagak gigi begitu mah. Jangan suka ngatain gigi. Gigi begini enak, anjiran. Nyium hidung belum nyampe, gigi udah ngesrak bletak. Nah di situ nikmatnya. Kemarin malam Jumat bibir gue lenyot lagi. Wow, enak aja lu ngomong. Lah, kemarin malam Jumat kapan? Jumat kemarin. Gue ngikut ibu ke pengajian, ke rumah saudaranya. Ya jam 7 lu pulang. Ih, orang pulang-pulang jam 12. Jam 12? Lah orang mulainya yasinan abis Isa. Lah bibir gue semang ngenyot. Kiong racun kali. Iya bibir gue dinyot kiong racun. Lagian dicium sama gigi begitu enak katanya pak bletak, apa gimana pak bletak? Ngapa? Yalah baru mindik-mindik lu mau nyium, ngapa ceweknya ngegebes, lu bisa dapat 8 jahitan. Jurang gigi gua bling pecah. Ya suka sombong jadi perempuan. Lah gigi begitu kan mingkem-mingkem ribet. Coba lu mingkem. Hancur. Ya, lagu nih, ntar pulang jangan jalan sini lu, sama mau langsung ke mobil. Hah, emang apa? Tuh ada rumput tanah merah lagi. Lah kalau lu kepleset, waktu tengkurap. Kalau bisa pagi-pagi tanamin pisang pak bapak aja. Wah, lo kebatan bisa ngomong lu. Gila, bekas gua jatuh gigi gua numpuk baru tanamin pisang. Wah. Gigi begitu mah makan toge gua ribet ul. Buset iwang toge gua kuas saya. Lah ilah 2000 perak gures. Nggak kerasa toge kan bengkok lu. Dari dulu toge mau lempeng. Lah bengkok. Iya kagak yang lempeng. Pas begitu lu sendok aja. Ah. Yang ini pengen masuk, yang ini pengen masuk, yang lain lagi uncang-uncang di gigi lu. Boy, lu tuh orang nawain toge apa? Hahaha. Makanya di mana enaknya punya gigi begitu. Besok ada tukang toge, gua ubar-ubar. Nih di sini di rumah Bapak Hajat, kita suruh menghibur. Ini kampung apa bang? Kampung Tegal Bambu. Tegal Rotan. Mana rotan rebun bambu mulu? Iya. Rotannya mana? Namanya. Gua mah yang enak kok itu doang tuh gua mah tuh. Gimana, Pak? Jangan belajar nyanyi. Tempo-tempo nyanyi kenal biduan 2 minggu minta dibeliin HP nih. Ini penyakit biduan. Ya tergantung biduannya. Ya ilah biduan mah nggak kenal muka. Wah ilokan. Muka gua udah kayak cangkrang bambu ampel kok. 2 minggu minta dibeliin HP 2. Nih. Itu kan HP alat komunikasi. Iya tapi belinya atuh jangan berdua. Ya ilah sekarang mah HP murah banget, 200.000 gua dapet HP. HP apaan 200.000? Lah itu HP Asia Nenesian. Tulisan Nenesian CNA. Itu yang bisa satu Asia. Iya yang mereknya Nenesian yang bisa bacebok. Apa? Yang bisa pacebok. Gula pacebok. Bukan apa cebok, emak cebok. Tuh. Yang zaman sekarang itu yang muka lo ada di sono. Yang di... Melbok. Set melbok. Lu nggak pernah baca koran sih lu. Kagak kenal HP, main tebak aja. Elah HP sekarang mah enak murah-murah. Sekarang mau kemana gua kita bisa. Gak mau. Pakai 3G. Hah? Pakai apa? Pakai 3G. Berarti 3G. Ulang kurang 3G. Apa? Pulau. Trigu. Maksudnya yang muka gua sama muka lu bisa ngomong di sana. Payah lu nggak gaul. Iya itu. Iya bisa. Gak bisa, kamu nggak mau. Itu cuma pakai apaan? Terus yang dipanggil keluaran yang paling dulu tuh mereknya. Yang dipanggil Nonokia. Deh. Paul. Di ngapa? Set deh. Di mana-mana mah HP mereknya Nokia doang. Belinya dua. Jadinya? Ya, tadi gua kata. Apa? Ilok gagu. Ilok apa dua kali? Ya, belinya dua gituan. Kalau iya. Belinya empat. Reodin. Mau kemana, No? Tuh. Tempo-tempo biduan sinden sama aja. Sini Arif Pasar sore jalan-jalan babaren yen 200 meter bures. Waduh. Buat bagi sinden. Emangnya? Oh, loh, tergantung sindennya. Sama ayah. Iyalah. Cuman juga lu doang aja yang gila sinden sampai pada kipet begitu. Sinden kan beuh. Lagu kalau misalnya kita kagak mati tidur. Hari anjing suara gua enak amat ya. Kata yang nonton. Kata gua. Orang yang nonton yang ngomong mah. Hari ayun ayun aming. Sinden tuh. Di ayun mah. Buset. Itu bagong. Ngorok dia ayun sama bini kita. Wow, lo itu mah bukannya ngorok. Ngapa? Kelelep. Tuh, itu enaknya. Itu mah sinden. Sinden. Lo. Pantes lu sampai kuruk gila-gila sinden. Gua nak kuruk gila sinden, gua puasa sering. Lo kan puasa sampai begitu-gitu amat nyanyi lagu lain lu bisa. Lagu apa? Nih, jangan nyanyi. Mumpung-mumpung Haji Nori belum bangun. Iya. Bagaimana kalau kita main tebakan? Kalau ketebak lu nyium gua, kalau nggak ketebak lu gua cium. Ini. Yeay, itu mah enak di lu nggak enak di gua. Lah kok gitu? Dih, masa semuanya nyium? Lah kalau ketebak gua lu cium. Lah kalau nggak ketebak? Lu gua cium. Lah sama baik. Oh, gua juga yang rugi. Nggak bisa. Lah, apaan kagak ketebak? Lah gua nggak main tebakan. Boleh kalau misalnya gua kalah, gua nggak apa-apa ngikut lu. Tapi kalau lu kalah cium pantat gua. Ya ringo mah pantat gua terus. Gua. Ayo tebakan apaan? Sekarang gua tebakin. 3 kali 3 berapa? 9. Goblok. Loh. 3 kali 3 itu 10. Ih, PA. Nah. 9 jadi ya? 10. 10 dari mana? Buset. 10 bukan 9, 10. 9 Pak Un. Pengen dibuktiin? Lah iya kemana-mana lu sekolah di mana sih Un? Nih. Tuh atuh. Nih. Berapa? 3. 3. Lu kata 9. Iya. Hitung. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, pegang 5. Habis 5? 6. 6. Nah, pegang 6. Habis 6? 7. 7. Ah, pegang 7. Habis 7? 8. Pegang, taruh 8. Habis 8? 9. Taruh. Habis 9? 10. Nah, itu berapa? 10 kan? Makanya sekolah, setan. Ah, dulu ah. Lah, dulu. Lah dulu bagaimana? Perasaan gua 3. 3. 3 kali 3. 3-nya 3 kali begitu. Lah, 9. 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Lu taruh situ 1. Sekarang lu yang ngitung. Lah. 1. 1. 2. Nah. 3. 3. Nah. 3 nih. Hitung lagi terus nih. 4. 4. Pegang 4. Ini nih. 5. Nah, gua pegang 5. 5. Habis 5? 6. Tuh, 6. Habis 6. 7. Nah. 7. Ah, itu. Habis 7. 8. 8. Habis 8. 9. Habis 9. Ini mau dikemanain atuh? Dia nggak mau ketinggalan 3 kali 3 9. 10. Iya 10 tuh. Gua ada yang salah. Gua ada yang salah. Berarti lu yang kalah. Iya loh, pagi-pagi gua ngenyot pantat. Berarti kan lu yang kalah. Kalah apa 10? Tuh, makanya sekolah. 3 kali 3 10. Kalah 1-0. Apa tebakan lo? Aduh, nih bang, barang lu gue pulangin bang. Ayo. Ada monyet ul. Tuh naik tinggi banget tuh ul. Ceritanya? Naik kepunan. Kelapa. Iya, tinggi banget. Terus? Kalau turun, apanya duluan? Ya tentunya pala. Nyungsep ul. Kaki. Lah kagak bisa nyerolok di gininya. Monyet di pun kelapa. Monyet naik ke pun kelapa. Kalau turun apa dulu? Apanya dulu? Iya. Ya merosot. Kagak bisa, dadanya pada bungsut. Kagak turun. Lah emang dia mau makan apa di atas? Iya. Waduh, gue bingung dah. Nyerah. Antepin aja, monyet emang saudara lu. Hetan banget lu. Paul gini hari mikirin monyet turun. Saudara lu bukan apa bukan? Nah, sekarang gue tebakin lagi. Bulan sama rumah lu jauhan mana? Ya ilah ul, jauhan rumah gua ul. Jauh. Bagaimana? Jauhan bulan. Jauhan mana? Jauhan rumah lu. Bulan kalau lu ada kelihatan nggak? Nggak ada, gelap. Kelihatan kalau ada mah. Kalau ada kelihatan. Iya. Rumah lu? Enggak. Nah itu jauhan rumah lu. Nyium. Nah ada anjing. Lu tahu nggak sejarahnya anjing? Itu sejarah anjing antara itu ada 5 macam. Masih zaman dulu orang kaya kagak punya centeng. Terus? Jadi ceritanya yang udah raya bebek, kucing, soang, anjing. Piaraannya. Ah. Mula-mula bunyi tuh apa namanya? Soang. Soang lagi zaman masih ibunya ngomong. Ada di depan rumah. Apa katanya tuh soang? Kata soang begini, supaya nih kita orang kaya kagak malingan, makanya itu peraya tuh yang tadi kita sebutin. Yang 5 itu. Soang. Apa katanya? Ada orang. Yang soang bunyinya begitu. Wah, pang, pang. Oh zaman sekarang uang-uang juga ya? Iya. Zaman dulu mah ada orang. Ada orang. Oh dia ngunjukin kalau ada orang. Iya. Terus agak soang? Ayam. Ayam berbunyi. Apa katanya tuh ayam? Getok, getok, getok. Ayam nyuruh getok. Getok. Emang ayam berbunyi getok? Padahal dia ketok, ketok. Itu sekarang. Tuh. Dulunya nyuruh getok. Getok. Terus habis ayam? Bebek. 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 Apa kata bebek? Orang dewek-dewek, orang dewek-dewek, orang dewek-dewek, dewek-dewek, dewek-dewek. Emang bebek bunyi dewek-dewek. Dewek-dewek. Oh iya wek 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 ya. Oh, habis bebek. Kucing. Kata kucing. Kucing bilangin, udah ngalor, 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 ngalor. Oh. kucing. Kaca kucing. Terus terusannya? Bilangin anjing lah. Bilangin lagi anjing. Anjing. Iya. Apa kata anjing? Anjing kan kalau misalnya malam udah jauh. Ini namanya anjing Paul. Udah jauh. Oh, mula-mula soang. Iya. Soang bagaimana? Ada orang, ada orang. Habis soang? Ayam. Bagaimana? Ketok, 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 ketok. Habis ayam? Bunyi lagi kucing. Bebek. Bebek. Bagaimana bebek? Dewek, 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 dewek. Habis bebek? Ah, habis kucing. Bebek, kucing. Ngalur. Habis kucing, habis kucing. Anjing. Gimana? Udah jauh. Kata soang? Wah, wah, wah. Anjing. Udah jauh. Kucing. Hah? Kucing. Ini pada anjing sama kucing pada ini nih gue. Udah jauh. Belum. Belum jauh. Itu zaman dulu. Bagaimana mulanya? Ada udah jauh. Kata soang. Anjing. Takkan bunyi lagi ditawain tuh sama kambing. Emang kambing bisa tawa? Itu bandot. Bagaimana bandot? Ilok bandot begitu. Deh, coba bandot kalau biang habis beranak. Itu bandot yang apa? Laki. Yang laki bunyinya? Mek, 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 mek. Ini berapa biji kambingnya? Kambingnya 3. Ini udah habis beranak. Mula-mula biang. Biang. Apa kata biang? Kata anak. Kata anak dulu. Masih kecil sih ya. Iya, bunyi lagi biang. Biangnya katanya? Be. Kata biangnya. Iya. Terus kata bandot? Udah jauh deh loh. Set, ya salah dah. Ilok anjing sama kambing. Tuh ngapa kambing nyampur sama bandot? Anjing. Loh. Mula-mula kan anak kambing. Me, anak kambing. Terus biangnya. Be. Bandot. Me. Kata. Udah jauh. Ilok udah jauh betul kakak gua. Tuh, itu mulanya makanya sama binatang itu kita harus ngerti. Mula-mula soang. Itu mah binatang. Soang. Ada orang. Ada orang. Getok. Getok, getok. Ayam. Habis ayam? Nah, kucing. Bebek. Kata bebek? Bebek, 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 bebek. Udah jauh. Saya jauh gua diambil. Ilok itu tadi perasaan gua dikencingin dah. Anjing. Anjing bagaimana? Oh. Abis anjing? Kurang panjang. Udah jauh. Lah gua jadi resep amat jadi anjing gua ya. Jadi anjing jadi-jadian lu. Nyanyi ul. Lagunya? Lagu duel. Hah? Duel. Mendingan berantem. Udah jauh. Wih, kalau Pak. Iya ya. Bau. Lu makan apa sih? Nggak makan apa-apa. Kok bau amis? Makan bekicot. Udah jauh. Nyanyi. Ingat-ingat kayak Haji Bodong. Ngapa? Itu udah jauh. Lagunya ini kira-kira namanya Haji Nori jangan sampai marah, kira-kira gimana? Kalau ada Haji Nori kita nyari akal. Oh begitu? Iya. Oke. Nah, lagunya apaan? Gampang kerombong. Lagu gampang. Iya. Oh, kiong racun. Ih, bekicotnya di dia. Jangan kiong racun. Apa? Itu aja. Apa lagu itu tuh? Salah Jupe. Alamat. Jupe. Salah alamat, alamat palsu. Iya alamat palsu. Salah alamat. Lagu Benyamin. Lagu Benyamin yang bagaimana? Dah macem-macem. Lagu Benyamin duet. Duet. Sama Ida Royani. Ah. Ida Royaninya? Lo. Gua. Ya. Benyaminnya? Gua. Lo. Iya. Udah meninggal. Iya. Jadi setan masih nyanyi aja ibu ya. Tapi meskipun dia udah meninggal, tapi lagunya tetap masih dikenang. Tetap ada sebagai legendaris kan dia. Iya dong. Lagunya tukang pijit. Tukang pijit. Yang bagaimana? Sekarang lagu tukang pijit harusnya harus semangat. Iya dong. Nah, itu. Harus dibuktikan. Iya. Ayo. Ayo musik. Lu duluan. Tolong injak injak badan abang pada sakit. Badan maluang. Kemana? Ini mah tulang, ini tulang, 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 urat. Jangan diinjak urat nanti melejit. Urat apa? Urat saraf. Orang kalau kagak kemakan urat saraf, jadi ayan. Ini masa gue lu injek-injek? Tadi minta diinjek. Diinjek-injek kok, antang tawa. Udah jauh. Kok gue lu injek-injek? Tadi lu minta diinjek-injek. Apaan lagu? Ya kan kata lu harus dibuktiin. Harus semangat, harus bukti. Lah iya. Tadi mintanya apa? Diinjek-injek. Belum. Injek-injek. Lah pangsan gue penjamin gak gini-gini amat. Lah zaman sekarang maul nggak perlu janji-janji, harus ada bukti, harus kenyataan. Harus nyata. Harus bukti. Kalau begitu lagunya tukar. Tuh. Pindah. Pindah. Ganti lagi. Ganti. Lagu Benyamin masih sama Daroyani. Tadi nginjek nggak jadi. Lejak aja. Kalau ini gue pengen nginjek badan lu biar. Duduk situ. Tukar. Oke. Nyata harus bukti. Nyanyinya Ida Royani sama Benyamin. Emang. Mulanya bagaimana? Ya ayah dan. Ya ayah dan ya. Nyaut tidaknya nyaut. Ah, oga ah. Mendingan dibakar. Bakar. Bakar nggak? Ya, duduk di sini. Nongkrong ya. Nggak, bakar. Jangan dibakar, nggak dibakar juga enak. Dibakar, ditusuk pakai bambu. Ditusuk? Ditusuk. Ya. Terus? Bulunya nggak usah disiangin. Bulunya dibakar terus-terus dibakar nggak pakai dicabutin. Nggak usah dipotong lagi, langsung disundut. Aduh. Dibara, dikipasin. Oh. Setengah matang bulunya dikelet. Aduh. Diperesin limo sama cabe. Diperesin limo pakai saus. Oh. Enak tuh. Perih. Perih. Bilang burung perih. Oh. Lah burung gua udah disodok sama bambu. Lalu gini hari gua suruh megangin burung. Lah katanya lo harus bukti. Tadi gue injek-injek. Lah itu harus bukti ayo. Ya, ini misalnya contohnya Jupe. Jupe. Jupe lagunya Belah Duren. Belah Duren. Makannya duren di malam hari paling enak sama kekasih. Iya. Dibengkek bang. Jangan dibengkek. Setting tinggal sepongge sama bondo susah, sama pisau susah. Iya. Bukan dibengkek. Tadi lo ada apa? Dibengkek. Bukan dibengkek. Iya. Ini begitu. Iya. Nggak asal dikeluarin. Nonton. Dibengkek. Lebih parah lagi lu mah. Kalau beladuren gua minta itunya ah. Minta apanya? Bijinya. Biji duren. Biji duren. Enak tuh lendir-lendir gini. Gini hari doyan biji. Lah biji duren emang lendir gini. Dibengkek bang, dibengkek. Dibengkek bang, ayo. Bang, bengkek, udah. Udah nyanyiin yang bener lah. Lagunya, lagu itu tuh. Lagu apa? Lagu Toke Belang. Alamat palsu. Dasar kau, tokek belang. Dasarku, kiong racun. Pantas udah pada pintet. Dasar lu, kiong racun. Pagi-pagi udah ngajak idun. Idun orang mana? Tidur. Yang bener aja, jangan nyanyi gituan. Lagunya? Lagu apa maunya? Nah, sahdu. Sahdu. Bang Roma. Aku Roma Irama. No, Bapak Hajat kan komandan. Oh iya dari dulu. Murdan, Pak Murdan. Ya? Murdan. Ibunya Ibu Nur. Bu Nur. No banyak abri di sono. Pak, ini tinggal atuh belum ditembak. Jangan Pak, jangan ditembak, nanti gua mati sendiri. Iya. Gua kalau mati nguburnya gua jangan di pinggir ah. Lah emang apa? Iseng. Lah iya udah mati pakai iseng. Dia orang kalau iseng-iseng juga. Lah gua di tengah banyak temen-temen. Gua ada Haji Bokir. Ada Haji Nii. Haji Nasir. Haji Nasir. Banyak di temen-temen di tengah tuh di pinggir gua ntar kalau hujan. Ngapa? Ngapa ada air? Blotak. Buset tulang gua pada nenggel. Tulang siapa itu? Tulang Paul. Lah digagotin anjing. Jadi kalau dikubur maunya di tengah. Tengah. Jadi gua kalau mati jangan dipotongin bebek. Jangan potongin kambing. Ayam dah ayam. Tangan. Itu sunah, kalau ada rezekinya mah nggak apa-apa. Enggak, gua mah nggak pakai sunah-sunahan. Enak banget gua mati lu pada gegaras ayam. Lu sampai mati pelit. Karena kalau lu makan gua set. Pendekannya lu. Gua jadi setan lu, gua takut-takutin. Set, gua mah nggak takut bisa sama setan. Deh, kok nggak takut? Lah gua taruhin bambu kuning, lu lewat mana? Depan rumah. Pakai bambu kuning. Lewat belakang. Lewat belakang. Iya. Gua taruhin daun kelor sama daun apa tuh? Dari genteng. Lah, mau setan kagak punya akal. Lah, gua naurin Al-Qur'an terus taruhin bawang putih. Lah. Setan takut sama bawang putih. Lah, gua jadi setan berapa hari rumah lu bala amat kan. Lagian lu. Namanya orang ngedoain mah yang makan ayam makan apa ngirimin Fatihah itu didoain namanya lu di sono biar terang. Jangan dihajiin. Wah, gak dihajiin, gak usah dihajiin, cuma pakai 7 hari. Gak, lah, gak perlu. Emang apa? Apa? Bang Iwan. Kisah pertama ini cukup bahagia hatiku bila selalu bersamamu, bila kamu di sisiku hati rasa satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Yeay! Oh! Bila jika ku balas, oh bahagia sekali. Udah jauh. Pakai berhenti. Terus aja. Ya terus. Oh bahagia sekali, tapi Terus, gue bilang terus. Bila cinta ku terbalas. Belagu lu. Sini aja udah entat-entat di rumah loyo lu. Tawa. Cengar-cengar. Cengar-cengar. Cengar-cengir. Cengar-cengir. Biasa, kalau cengar-cengar mah. Mikir dong lu, insaf. Besok kurang insaf gimana? Pakai goyang-goyang, nyanyi, udah pinter ya? Ini di rumah siapa? Di rumah bapak lu? Tempeleng. Rumah mak lu? Tebok pantatnya kuadara nyot. Pikirin dong. Tonjok. Wah. Kerja semau lu. Sikut. Seenak lu. Jotos. Tak mentang diantepin. Lu Oh, udah samanya ya. Berani udah sama gua. Pukul. Ayo. Pukul coba. Pukul ayo. Pora-pora lu. Belagu. Gua takut sama lu. Apaan lu? Biasa lu ya. Hah? Lu incer gua lu. Udah berani sama gua? Hah? Udah berani sama gua lu? Pakai mau mukul. Pikirin badan lu udah kayak triplek. Lu gagah banget emang lu. Udah berani banget sama gua. Udah songong. Apa lu? Lu begitu singkar. Gua cabut lidah lu lo. Alad eled. Apaan lu? Gua diperet-peretin. Udah ngelunjak sama gua ya? Biasa. Sakit, saya sakit banget kena cincin ya. Cincin sakit. Emang ini dia mah emang tangan ini orang jarinya semuanya jempol. Bacotnya lagi ditolongin di pipi gua. Waduh. Waduh, pengen nyium lu ya? Jorok lu. Ngomong segala tanji gini hari. Kekeselan. Saya tanji. Tadi lu kata tanji. Bukan tanji. Mulai. Kalau apa-apa udah mulai nanti kamu berhenti tengah jalan. Anjing lu. Udah jauh. Lu kan kerja di sini. Hah? Iya. Lu kira di rumah bibi lu ini? Bukan. Ubin udah pada kotor begini kagak dipel, apaan lu? Waduh. Mana Ubin? Wah, Nori udah gila. Lah, gua orang kaya dikata gila. PA lu. Ini. Paket. Ini keramik orang kaya. Ini. Sinting aja ya. Ini papan. Lu pada ngapain, ha? Kerjaan lu ngapain? Gaji aja kagak mau telat lu. Ubin kayak gini kotornya kagak dipel. Mana ubin ini kerapet. Kerapet. Ini yang begini. Keramik. Mana keramik? Ini. Set. Dem. Ah, ngapa? Ubin, papan. Iya, gua kata ubin. Ubin orang kaya emang begini. Papan. Lah nori ya. Lu udah mulai songong sama gua lo. Oh, orang di sini udah rumah lu udah gagah, udah hidup. Hah? Emang tadinya dia belum hidup? Mati. Kalau nggak ada gua nggak jadi orang lo, nggak jadi Paul. Emang mulanya dia terbuat dari apa? Dari kayu gabusan. Gua lagi jalan, gua liatin apaan orang lagi ngumbuk di jalanan. Lu ngumbuk, Ul. Gua pungut. Terus cuci, gua jemur jadi dia. Ya, Pak Ul kayak topo dapur. Orang sekarang udah bisa makan. Ah, udah kenal sama nasi putih. Udah bisa mocel ikan yang ada dagingnya di rumah gua. Dianya lu makan ikan siter lu. Teng. Itu yang lu korekin yang nyari dagingnya. Bukan ikan siter, ikan gesek, taring gede-gede. Iya. Jangan bertingkah lu kerja di sini lu. Jangan rumah saya lu kepake. Gue resep banget sama lu, pengen berhenti lu kerja di sini. Atau tuh. Papa masa nih? Nah, lu masuk angin. Udah jauh. Kerja ini sama ngapa orang manggil papa lu pada muntah. Orang kaya mau manggil papa. Gua ini orang kuaya. Lah ngapa? Yang udah jauh dia ini. Katanya pengen berhenti dia kerja di sini. Jangan dimarah-marahin. Soalnya kita susah cari orang yang model ini. Oh, udah nggak nemu lagi? Udah nggak nemu lagi sebab dia termasuk orang langka. Mereknya bukan Telesonic lagi. Bukan Telesonic. Jangan dimarah-marahin dia, sebab dia kalau nggak di sini mau makan di mana? Oh, kan gitu, susah. Iya, katanya mau berhenti katanya. Kesian jangan nih orang, dia jangan pun apa kampung aja kagak punya. Lah ya berkampung tanahnya udah jual. Mana uangnya udah 3 kilo berikut tulang. Ah, udah kuruk kayak gitu, jangan marah-marahin, kesian. Kami bapak ajat kan komandan, disuruh bawa. Bawa kemana? Ceburin. Makan doyan tapi awak kagak gemuk. Dia sebab lagi sakit. Sakit punya pabrik gula. Nah, enak tuh kagak beli gula. Penyakit saya udah komplek Bekasi. Bukannya komplek ya, bukan komplek Cikarang. Komplikasi. Komplikasi komplek Bekasi. Nih, ini bini saya disuruh nyanyi. Ya sama Bapak Hajat lah. Teng, masuk Teng. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Teng. Teng badan makin gemuk aja. Pak O. Lalu bangun, lalu jadi apaan lo? Lo yang duduk. Yuk, yuk, nyanyi. Jangan ngelawan sama centeng. Centeng gede kayak gitu dilawan, lo kalah kar. Duh, centeng lagi uring-uringan baik dia. Siapa itu yang buang? Lagi ada tinggal atu. Wush. Ayo Bu, ayo diobral ayo, siapa lagi yang mau? Ayo. Udah. Sekarang begini. Pak Centeng tetap jaga di sini. Saya mau istirahat dulu. Pak Centeng tunggu di depannya. Paul. Paul. Bang tabung. Kampret lagi makan pisang Lampung. Lo tunggu di sini sama Abang Centeng. Ya. Yuk, ayo. Apa Ul? Saya udah jauh, gue diambil. Lah, Yeay, pada tuh Maringgi. Gue kata kali Datuk Maringgi. Pasaih. Pasaih ya? Pak, pegang barang Bapak. Lu keamanannya saudagar sanan. Lihat-lihat orang lah kalau ngomong. Kalau keamanan gede keker. Lah ini badan tinggal tolong doang ke keamanan. Jadi bukan keamanannya? Bukan. Keamanan yang mana? Ada. Nih, dedek orangnya, gagah orangnya. Apa itu? Au, tamu. Ada apa dari keamanannya? Oh, ini keamanannya. Iya, ini keamanan. Betul ini rumah saudagar Sanan? Betul, ini rumah saudagar Sanan dan Ibu Haja Nori. Ada apa? Tahu, datang kemari. Datang saya tahu, tujuannya saya belum tahu. Nah, itu. Kalau lu masih sayang sama nyawa, sayang sama keluarga, tinggalkan 2 jam punya lawak. Rumah ini gua mau bongkar, gua mau ambil perhiasan dan uang. Oh begitu. Jadi secara simbolis Anda mau merampok ke sini ya? Jelas dong. Anda tahu, saya orang yang tiap bulan nerima gaji sama saya punya juragan. Kalau saya kedatangan orang yang gak diundang, saya harus pergi. Di mana rasa tanggung jawab saya dalam pekerjaannya, saudara? Oh, kalau begitu lu udah gak sayang sama nyawa lu. Lu udah bosan hidup di kolong langit ini. Nyawa saya sayang, tanggung jawab pun ada urusan sama saya. Kalau memang saudara mau macam-macam, lebih keluar dari saya punya tempat. Beresin. Saya Pak beresin. Oh, baca kawannya. Silakan tinggalkan tempat saya. Saudara sebagai keamanan, setiap saya datang kemari, kalau tidak membawa hasil, percuma saya datang kemari. Udah saya bilang, saya keamanan. Kalau mau masuk, langkahkan dulu saya, baru saudara bisa gedor rumah Bapak Sanan. Oh, jadi saudara tidak sayang dengan nyawa? Nyawa saya sayang, pekerjaan pun lebih sayang lagi. Udah pasti. Jadi saudara banyak yang bantuin. Udah pasti. Ini keponakan saya juga. Oh, jadi keponakan saudara. Toh, mendingan lu minggir daripada nyawa lu hilang. Begitu cara lu. Lebih baik lu tinggalkan tempat ini. Kalau lu masih mau melihat matahari besok. Oh, jadi lu juga membelain. Lu kagak sayang nyawa. Kita terima dia tobatnya. Berarti kita berkunjung secara baik-baik, itu urusan.